oyotliq bir safar tavakkulchilikka to'lgan safar oyotliq mutlaq mavjudnin nisbiy ibodisi u echilishni xohlaydigan Sonsuzluğun sırlar ilə dolğan. Aləmin çəksizliyi, xəyalçılıq fiyalkallı... Emdi sili sakmış tekişlik işkinci kıltak etten ziyade atlı ha, iş. Etten ziyade atlı ilaştırıyor iş. işten ne mi dediğinizde işlerin amal var atlı yıkayı yakışı ama bekle atlı yok etmesi olan <laughs> Bu ne mi dediğinizde? Bu adet nurgulgan ruhi meselelerini keltirip çıkırdı. Hmm, burun beni ә, бір қыз бала боз қиған болса яки болмаса начарлық қиған болса мен қопапла дүниядағы барлық қызлар начар деп ойлап алған болсам мен мушы көз қаршым түпейлі бұл аятымда жақсы қыз балаға ұшырай алмаймын чүнки ал көз қаршым ыспатлаған кеп яки бір қызға ә, кішік бір оғал бала начарлық қылып қойған болса эскілік қойған болса бұл қыз деп ойлайды десе оғалларның әммасы начар деген болса муш келіп ішенген аман

yetmish yil yashaydi desak nurg'un kunlar bulda hargizmi hayotimizga ma'lum bir kun hamma odam hamma kunoz vakillik qilmaydi o'tganda sizlarga diqqat qilgan bo'lsanglar tor dunyosiga men shu o'zamniki bir xil yengish uchun zmni kibirni tugatish uchun oyoq e, maylab baqdim bu oyoq maylash jarayonida bo'lgan ko'z qanday bildiganlar ham uzam kisbo'lgan ko'zqa qila olaim qilalmandim

amau o'zi qilayotgan ishdimi katta ishlarni qilni bilmaydi ekan men shunda ogohlantirish beramanki siz qilayotgan ish argizm siz, qa, siz birdan bir qila oladigan ish emas siz unindimi katta ishlarni qila ishisi kerak siz qiliyotgan ish hargim siz qila oladigan birdan bir ish emas ammo psixologiyani katta ziyodi oddiylashtir tufayli biz mana shundoq muomal qilib turibolmiz har qandoq bir odam vaqti kelganda bir millatga vakillik qilolmaydi odam odim millat millat hisoblanadi shu biz e, turmushgi kichik bir ishlarni hayotimiz vakillik qilib ubolsa bo'lmaydi e, kino e, turmushg texin vakillik qilolmaydi shua e, menin e, ba'zi yoshlarni ogohlantirishim nimadesa e, sili ko'rgin yoki do'stisii tasvirlab bagin e, tasvirla Hərgizmo çatalı vəkillik qıla bilməz mümkün. Hə? Nurgun adam çatalı boğan bir xilla, qoruluç, havaspa. Ular bu xil təsvirlərn yəqin olaraqlıq yəki dostunun orqlıq onluğanda u bir mükəmməl görünürdü. Amma u yəki bağandı çulsa u özünün kallasdiki o xil çatalı yəs qıla bilməyirdi. Onda çatalının mövcud əməskini bildim. Şon çatal bir paxmaqan bir adamı çatal toğurluq yəqi aya yolunu və cəh təsəvvür qılıbı. Ama çetelge bir pakan adam ki çetel toplu kekisiniz o unçola ayaç canlam çünkü real mı? Ama çetelge bir pakan adam ki çetel toplu kekisiniz o unçola ayaç canlam çünkü real mı? Kötüm köygem bu. Bu kudde mesele alma yemen desem sizin kalınızda mükemmel alma kildi. Ama siz bunda mükemmel almadın birini mi tapamaysız? Şuna bu ağa təsvir dilən reallıq otdırısıda həyatdakı kiçik bir qismını bütün həyat deyib eliş nurgon vaqta bəzi roi kesellərən keltirib çıxırdı. Mə uçurğan bəymarların köpüyüsü mundaq bir əhval yuzgırdə. Hə? Buna həyatıda məlum bir adam, yaxşı qadəmünü közgülməğan bolsa o dərhalla mənəm də həm adam közgülməydu deyə qaraydı. Әмірәт оны көзгілмейтін, оның ға начарлық деген бір шікке, амма уның деп ойласа, әммәдем көзгілмайды деп қарайды, мыңдақ деп қарған күннен бастап, ол басқалардың оны көзгілмейділған әрекеттер арқылы өзінің көз қаршын испатлайды. Ошаны қайт қайты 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 көремізші ме? тек мойым нүкте. бұл қылтақ 3-қылтақ. E, ko'p sondai odamlar qilibyotganish xato mu? E, ammo e, nurg'in odam bu xatoni to'g'ri deb o'ylab qilish yoki xatoniini bo'lsini omal yo'q ulara agishish bu uchinchi qiltoq chunki nurg'in odamning benormal ko'rinib qolg'isi yo'q xatoni qilishga roziki benormal ko'rinib qolg'isi yo'q shuna tarqliq b' qilsh alsiraydi solmin osh bu to'g'risi mundoq bir tajria qoan O bir odam kilib bir tajribбa qatnashiiin degan oldin uznin yetti odimni e, muikk ogan ammo bu yetti odamning so'limin e, ochgan odam ekanligini yaliq bir odam bilmaydi ya'ni bu odam bu 7 yettisinimi taldin kirgan yot odamlar tajriba qatnashmoqchi bo'lgan odamlar deb qaraydi so'limin och bu 8 odamni qanday tizgan desa bir boshdan tizib yeliq odamni yettinchi jurunga uning yiga eng oxir bir odam 8 sakkizinchisiga yan bir odamni tizgan ya'ni uni yliq tajribaga әккірілген адам 7 жүрінді. Қағалыры солымын ашынан адамлар дәу. Тәжір башланған. Бұй, 8 адамге солымын аш мұндақ бір таяқ жүн көрсеткен. А вә бидің ібарет. Бір қарсылан бі, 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 бі. бі, бі таяқ адам қысқы керілікені көгір бұлды. Сонан солымын аш бұлаға бұ, бұ таяқ жүнін көрсетіп, бірінсі көрсеткен. Маш кісі тәңмі, mo deganda birinchisi tan de etgan ikkinchisini tan degan uchinchisini tang degan to'rtinchisimi tan degan beshinchisimi tan degan oltinchisini tan degan chunki bunin hammasi shriklar psixologlar bilan yettinchisi birdam birdan i sakkizinchisi bu tәjriba eyron qoldkeyin bu tajribani qаndаq келі yettinchi odam degan

Менің дадам ә? бір хіл ә, тәпәккүрғы бай ғалитірек ә, адем дадам әзәлден мейман ұзатмайды әр қайтам апам мейман ұзатсам десе мұндақ жауап берді бұл мейман ұзатсаң ажды жоқ сұрапшы уақыт сұрапшылық дейді ә, e, дадам мұндақ түсіндірді бұл мейман ұзатыш дегеніміз бұрын ма өй білән а ойынның ішке

суын ысырап қылған міллет мәңгі ронақ таппа алмайды мәңгі завалдық қарап үйзіледі чөнкі сіз емеклікні өрмет қылмайды екенсіз аман бір күні емеклік мы сізді өрмет қылмайды бұл ноқтада біздің бас ә, зонли ә, си бұл тоқтады қаттық тәшвиқат етіп тұрады ә, ысырапшылыққа қарсы тұрушы әмма кішілер

o'qib qo'ysam ham bo'ladi musha asardagi bosh personajh mishkin bir shaxsoda ammo bu shahsodlikdan voz kechib tabiiy yashaydi isirobchilik qilmaydi oddiy yashaydi kishilarga mehr muhabbat bilan muomala qildi ammo ayni vaqt kishilar intan israbxo'r mehr muhabbat degan narsa yo'q intan shaxsiyatchi e, bo'lganlik uchun shu yani, davrda mishkinni idiot deb atagan ya'ni ahmoq deb atagan amliyeti mishkin ahmoqmi yoki buni ahmoq deotqanlar ahmoqmi bu bir chon savol belgisi hisoblanadi shua meni yla agar u o'z tala yo'lni to'g'ri deb o'ylagan vaqtlarda chuqur bu yo'ldan voz kechmaslik kerak kishilar mayli uni idioт desin ahmaq desin sarang desin ni desa agar uni qilayotgani to'g'ri bo'lsa shuni turish kerak mayli мен бәз байланы men ba'zi boylarni shundoq o'rmatlayman chunki Олар pulni hurmatlaydi үшін pulni u'rmatlaganlik uchun pul бір hurmatlaydi kichik Бір bir iko бір kambag'al odam bir bаyni uyiga kirib kuma suv olmoqchi

pulmu dəl məşunu daq addımlarını tapdı. Bir qism kişlər pulnu közgülməyidi, yeməklikini közgülməyidi. Yeməkliknə pulnu közgülmə məğal üçün pulmu lanı közgülməyidi. Eee, şömen sləgə Robert Elliot, mə şair. E, Şeir qızqıdıqanlar bolsa, məşunun əsərlərini oxuqab qoşuldu. Robert Elliotnı bir şeiri var, qısqartıblanday axır qopletini. Bu deyidi, ha? Ormanlıq dımağdan şiki yol var deydi. Birsid de adamlar kök mangğan, birsidi odemlər bə kök mangğan. Mağındımağsam, mağındımağanmayma. Mağındımağsam, mağındımağanmayma. Əgər mağındımağsam, odemlər mangğan kin bəxətar. Mağlımağsam, nəyi bardığını bilməyəm. Mən axırı odemlər mangmığın dımağdı. Bəlkəm odemlər az mangğan şu yolda özgüşulışum ken degen şındaq bir gətnə qıldı. Yəni I took the I took the road less traveled degen. Əng axır Mısra hoxirlashgan shuna e, agar e, biznig qilayotganlarimiz agar e, to'g'ri o'i qolsa butun dunyo xato e, yo'ldi olsa biz ahmoq bo'lishimizdan qat'iy nazar yoki idiot bo'lib qolishimizdn qat'i nazar to'g'ri de olsak buni omon natijasi yaxshi hiqdi deb o'ylayman endi to'rtinchi qiltaq asl saqlashts to'rtinchi qiltaq haylo fikda haylo haylo e

Yəni mən şundaq bir nəzər deyə qoyma, hər qandaq nəsini şu sormaqçı olan şu işin mütəxəssisinə soruşu kek. Malum nöqtədə mütəxəssis nöqtəyə getərdim, hammigə ondaq bəhə bir əşyə nə tayın. Yəni şuna mənim bexəlləq deyə qoyduğum nə məna digəndə siz uğudun qaysı uğudun ən yaxşılığını siz ən yaxşısı qoşnunuzdan soruşasınız, ən yaxşı. Çünki qoşnunuzm Яқымыз шу мәліңізді әң яқшы мұлы сол аған адам сізге қайсы ұғыттың әң яқшы екелікіні депір әлейді. Әгер сіз қайсы ұғыттың әшілетішіне бұ кешпілен мұнасвет осыз болған психологдың, Яқымыз мәлім бір ресамдың сосыңыз ұчасыз еғір дәрізді қаталышып кеткен бұл сіз. Бұл төтінші қылтақ. Бешінші Emotion deyin də? deməsi yəni siyət anda. Adamlar hər xilə siyət bulduq qarağla. Bu lapma aççıtdan ibarət bu siyət nə qəd xətarlıq. Yaq quşanlıq mı bir xilə xətarlıq siyət. Qandaş vaxt xətarlıqdısa sizlər bəquşalıb getəndə və ya bel aççığın oldu kək getdiyi vaxtda sadır ə,

Niçtimi kura bilməyisiz. Bundaq foxla çıxan qərar pütürlü məğlub buladı. İtaliyalı şadə bir məqalə təmsil var. When games over uh, king and pawn uh, written uh, written to same book deyirəm. İngilis uh, dedim bunu mənə. Bunun uh, deyəndə ki, şahmat oyunı axırlaşkanda padşahla pıçka əs ornu qaytıb gəldu deyidim. Şo yəhsiyat vaxtında əslə f xata qərarlar çıxırıb qalsanızlar, bir məzguldəki nấm işləyəcək vaxtda siz uzun çıxan, çıxan qərarlar üçün puşay manqlısılər. Şahmat oyunu tikəndə peçkə ilə palça 86 qayıtdı. Yisiyat bir xil nəməyə oxşayıb tutun. Ondan sonra qandaş bir tərəq qılımız. ABC nəzəriyyəsini bir də bitirib gedək. C. A - fact, yəni yisiyat. B - hərəkət. C - cognition. bilib bilish yoki o'zlashtirib bilish masalan meni bir do'stim mendan ushlab ketgan bo'lsa men uni hasat qilaman normal ahvol endi normalsiz o'sa men bu asatni ibolasha agar men bu asatni xato olda uning men oldi pila so'zlagandek uning taraqqiyotini tuvsaish uchun ishlatsam yoki uni obrazi xunuklash uchun ishlasam harakat ishlatsam a u hog'da men hasadxo'r hisoblanaman niin degan o'zlashtirish agar men uni hasad qildim bu normal isyata bu tutunde buni menyo do'stim degan bo'lsam endi hasad qilavotman deb ammo harkiimda uni taraqqiyoti hech qandoq to'sqinlik qilmagan bo'lsam bu isiyat tugaydi hasadxo'r hisoblanmayman hasadnin bo'lishi hasadxo'rlikdan hasadxo'rliqdan direk'n odam ezib ketgan tabiiy keladigan bir iyti deb o'ylab ol o'lsa Esat korkuyan ben. Dip oylaydı o. Esat korkuyan ben diken diken pigmanın evi işte. Hakikaten de hareketli çatak çıkıyordu. Esat ne bu? Esat korkuyan direkt ben miydi? bir iş hata akıp koydu onlar. Günahkarlık tuyguz Ama bu tuygu ne siler gizmi? Ben günahkarken ben deyip asal olmaydı. Çünkü ben günahkarken ben diken vaktim başlayıp günah ötküsük başlayıp hareket kütekli.

Бір әр аял, яш Бұла тұрмыш құры балы соған дейкен, елді ше, мәлімір жұртқа пақ тегіл баған. Үліп кетіштің бір күн бұрын, үліп кетіштіне, аялық тейф оған. Сілен сеғіндейм балырымны, сілен сеғіндейм шоңмайма ішліні, құя бір беріп келейді, сәй аялың. bo'ldi ishni tuttib kelmaysiz biрақ үшкuі sh qаlbты деп тосқан bu yo'lisi rас дегенде үшкүндік іshni қиған үш kuнdен keyin hо desе qaytib kelgan qaytish yo'лlida oлab ketgеn ayolдa аzobni ish bo'lgan aobniishnin bai gunoli t bo'lan ya'ni unin o'limi men bilan munosib agar u qaytib de, kelmadi deganda maqul degan bo'lsam o'lmaydi mening gipim bilan o'ldi unin olimini men keltirib chiqardim күнәка дейді бізде көпейтше жаза алыныш дейді бір кеп бар шоң бұл қыз әрқанша психикалық давалашына құбыл қылып ма сақия маған Амма бір күні бұл қызны машина соқап пұтыны сындырып еткенден кейін андан бұл қыздың психик бесімі түгелдеген чүнки мен жазаландым деген Yani o yüzden günahkarlık tuğrusu bir kıtın yenikliğinde kesken. Emliyet bunda aşı mevcut demez. Hatta biz bunu anısı aldı, muş kız maşinden aldığa anlık aldı demez. demez, bülmey, bütün sunduğan hep peres kılımız. Şuna köpünce hayatın aldı meyli hatalık üstü tüpeyle, ya konması meyli misiyat tüpeyle. Bunu her gün o üzerine bir İnsanda her kıl tuğrular buluyor. Bu fakat tuğru bu. Ha?

men eski odam men gunoh odam degan mshini o'ylab olgandaman bini to'xtamay qilidi bini qilib pushayman qildi pushayman qilib yana siy kuchidu a yana bini qildi shu ba'zi odamlar o'z bir xatolik o'tkazdi xatolik o'tigan keyin ayib deb men menm shunday odam deydi yana qilish orqali isbotlaydi buni isbotlab bo'lgandan keyin bu abc b shu mea shuli aytgan vaqtda odam o'ziga inson bo'lishga yo'l qo'yish kerak odam inson bo'lishga yo'l qo'yish kerak biz bir inson biz o'zimizdan ilohlachi sufatlarni talab qilib olsaq bo'lmaydi odam har xil hissiyot faktorlarda hissiyot omillarda yashaydi bu hissiyotanmiz tutek bo'ladi bundaq hissiyotsiz bo'lsa u normal inson bo'lmaydi u bir normal insonli boa har xil hissiyot yashaydi ochiqlaydi va qaraydi boshqalarga avaz qildi yaxshi ko'rib qoladiu o'chulab qoladi ko'ngl erim bulab qoldi ba'zida ba'zdan ko'nl irim bo'lib qolsa buningdan ko'ngl irim bo'ladi әй мендің чатақ шықты деп ойладым. Ә, көңілім ерім болды, психикамдан чатақ деп. Ә, көңіл ерім болсы, психикадан чатақ шықмайды. Е hiçқанда көңіл ерім бомбай күліп жүрсе, біз оны психикадан чатақ шықтып дейміз. Шон адам көңіл ерім болып қалиш мы ойым нәсі. психик сақланмықты деген дайып күліп тұруш емес. Балки әр миссияттар ә, нормалы алеті болса, оның деген нормал болып. Ә, Шон bəzi siyadni binlə çəkləsək buludu onlar kimi siqat bilishkən mən məşündə adam kiməm bilish an xətarlıq ha şuməyl siz ötmişiniz nim qılışınız qət nəzar siz zaman binlə çəkləldisiniz siz şu günə başla si emas amma nurgun adam tiyin qapısı kırıq gəlişi davamışdı lauzı lauzı deyirikimiz jungo məşə ideologiya sastika çon peylosof mə yaxşı görəm peylosof лауз оны бір мәшһүр гипі бар ә, тиніч меңеге дүния тәсілім болды дейді өзін yani, тұтып ала алған меңеге өзін тұтып ала алған адамге дүния тәсілім болды дейді жоа есиаттың 5 бұл бесінші қылтаққа әргіз кіріп қалмаңлар бұл дегенлік есиат адам болмаңлар дегенлік емес есиат іші туған вақта би

Mükəmməl vaxtnə, mükəmməl şəraitnə, mükəmməl nəticəni bəna qıb turub başlan qılmaydı. Ya qığanışnə pütümədi. Ammet mükəmməl şünaslıq bir xilla bəna hesablandı. Bunun təbiri nə deməyən vaxtda məğlub olub getişdə nətin ziyadı qoqab məlum işnə qılmazlıq. Məğlub olub getişdə nətin ziyadı ansıb məlum işnə qılmaz. Bu həqiqt təbiri. ammo nurg'o deb usa buni baa qilish orqali buni yaxshi bir xil spe shaklda ishlatib olib karlbeknin bir tajibasi bor u o'quvchi bolalarni ikkiga bo'ldi anadi keyin dostaga birsol berdi va bollarga ishlatkizdi bu endi oddiy bir svol buni bollarni ham ishlab bo'ldi ishlab bo'lgandan keyin ma bir turkun bollarni bollar ham silar аqылlы ekеnsizlar dеb мақтab qo'di desa sizlar bektirishankansizlar debmoi aan kein bu savolni o'chiribib he o va bd ibor bollarmai ishlaa buni ichida a sal qimmat maan ishlaan o'n'ayroq ma sal e, tast qaysini ishlaganlar bo'lsa shuni ishlanglar dedi natijada aqlli degan bolalarni to'qson protsenti onayni ishladideganlarni

мұғалімінің ақыллық деген ә, мақтыштын мәхрұм қылыштын әнсірейді яғни үш лемме қылып ә, дөт ә, деген туйға кеп қылыштын әнсірейді шуңа бұны ішілмей тұрыш арқылық

mag'lub bo'lib ketib qolsa ularning ota onasi tarafidan aqlliq degan subatdan mahrum qilishdan ansiraydigan bir Ammo bu nurg'a cbolar shundaqa ular faqat ma'lum ishni qilishga urinmaydi Nima nss mag'lub bo'lib ketib boshqalarni nazardan tushib ketishdan ansraydi bu xuddi men burin leksiyadan bir deb o'tib ketgan bir bola o'ydiki bir xristal qachini

biroq hamma narsani mukammil qiy'il o'maydi masalan bollarni deylik bollar odatda o'ynash jarayonida жiqilib tushishnimu uyannin bir qismi deb o'ylaydi ammo cчоңlar hu dеgеnda чоңlar өзiн баshqа таратан kuzлватқаныni ko'rgенdен баsтaп жiqilishni bir xil nuмuс deп o'yлaйdi

Üzgü tunuş adamlarının, yakınımız dostlarının, yakın tıpkalarının aldığı şunu da yak sözleydi. Ama ne atmış aldı aldığı kergen vaktan söz yemmedi. Ulanın kalırsa ne de ilaydı olsa, Eğer ben söz kalsam, yakınımız hata sözle koysam kişilerin külküsü kalemem deydi. Ama küçükler onu Ula, anlamaz. Ulan e, kalbideki Ula anlamaz Hatta ulan hata sözle koysam o, e, bırakıp çıkardı. Ama biz çözsek hata sözle koyuştun ziyade ensirip sözlemeye istikten tallavalımız. Bunu biz hıcıl çallıq tep təsvirləyimiz. Ama yani bu hıcıl çallıq biz. Bu dəl nimetsə, dəl ə, məqlub pop getişdin, yakımı zanlıq geliştin, etdin ziyadə ənsirəb, e, cim turu geliştin Bunun, e, yani okuşlar arası da, yak yaşlar arası da intayn e, çoğun bir aletini keltirib çıxır. Yani işlerin aqı suzaş. İşlerin işlerim işe aqı suzaydı. Birincisi, e, Procrastination deyimiz, aqı tatışına. <coughs> Э, бу үш түргү бүлинді. Бірінші, басламай тұр өлеш. Хәм мен қояш. Немешке башламай тұр балады? Э, әмилетті бола дайым қандай бағанға таптыды десе, бір ой ажан лаңға вақтымда, яки мысы, мәлім нәрсе тійе болғанда, яки шароайтын путке вақтта, яки э, тоғры вақт келген, ондан башлайман дейді. Әмилет ұланын ойлап отқан тоғры вақт ким

oqsootan bir hodis bor ya'ni odam turmushida muhim ishdan qochib ya'ni muhim bir ishlar o'ldi uni mag'lub bo'lib ketishdan qochib yoki uni qil olmaslikdan qochib qasddan boshqa muhim bo'lmagan ishlar bilan oldirash yurib oishqa vaqt chiqolmaydi men buni oktib o'rulliq deyman ya'ni muhim ishdan qochib muhim bo'lmagan bo'lmgan ishlardan oldirash bo'lishni oktib o'rulliqdeymanqsa oldirash ammo Turmuş hiç çıkan dak ilgirleşmiş olmaz. Emniyet bular neymiş aldıraş pulu aldı. Sen del en muhim en kıyın işten kaçıp aldıraş pulu aldı. Ulan o en kıyın en muhim işten ulan mağlup pop kitip gelişten. Şkinci kettim aşlandın e, klan mı gelişten ziyade ensirip e, icat çallak fısıl bulan e, başkışlaga e, e, vaktine serp gelişarkılık aktif uğurlu kalıdı. Üçüncüsü çok. Üçüncü kılakmal, bazı başlaydı iş ne? Mail vazifi olsun, ya kumuz uygun iş olsun, kitap okuşu olsun, ya kitap yazışı olsun, başlaydı. Ama az kalandı çoğu dese, herkıl banalı, herkıl bunu tüketmeyi turu aldı, akılsız Benim bir dostum var, e, ee, alıp çükür deydi abi. Bu bal 5 yılın aldığı bir kitap yazı vatıdı. 5 yıl oldu da gramatka, İngilizli gramatka kitap yazı vatıdı. Başka çandı ki olsam sorab koyma, kitap çoğulsam yezi vatıma, tayarlı kovatım yezi yıl oldu. Emniyet etken de üyü çiysem beş yıldan ki alet, yana hazırım şu alet de. Hem de hakikaten de bu. He. Şundak inçik yezi vatı da. Ama o esli kitap ne? Şikicilden aldı da Şkirqin aldıq, altından nazik alt oxşaydı. Amma bu Nimdə Ənsəri idi. O, bu kitabla nəşrə qoyanda ikən başqalarının yaxdılmay qeşdi Ənsəri idi. Şun bu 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 ağsız oldu bu hal mükəmməl şunaslıqını banə qılıb bu kitabını çıxırışdın. Ağqı sözatıdı. Əmliyətdə dünyağın danlıq yazıçılarının köpüyünün dəsləbtik əsərlərini görsəniz şunda külkülük. Yoxumuz bizim rayonumuzun danlıq naqışlarınınmı dəsləbt edən naqışlarını görsəniz şun çirək tövən səviyə Hatta hatto meni menin e, dastlabki e, dast o'tgan vaqtlarim yoki dastlabki so'zlagan narsalamni anglasa shunchalik kulkili ammo bu narsalar takrorlanish, takrorlanish, takrorlanish jarayoni chu degan vaqtda oningdagi onidiki mukammallishlabiz mukammalla qanda boshlamaymiz boshlanganda ondin mukammalla qarab taraqqi qiladi shu bu xil xatolik sotir qilishdi yoki ya boshqalarni yaxshi ko'rmay qilishdan yoki boshqalarni zongli qilishdan Əddin ziyada ensirə şorquluq başlanmaslıq yox, aql sözaç mənbə mümkünmüştü. Nurgun yaşlar bağı toyna aql sözaydı. Ular daim muvafiq adam çıxmadı deyə oylab dururdu. Əmliyətdə bu bir banay hesablandı. Ular toyqılığın ensir idi. Ular gəlmiş ki, Nurgunluğun 101-dığın yox, bilmədiyin Nurgun ensirə işlədi, ensirə aql sözavr. Bula qanc aql sözğən sirə ula, ula təxmin qiyilirdi. Biz bunu keyinki e, muabbət pisxə xsdəyimiz.

agar biz xatoliklarimizni yoki mag'lubiyatimizni ozaytsak bizni muvaffaqiyatimiz tabiiy ozaydi jp morgan muvaffaqiyatingni birasi oshirman desang mag'lubiyitingi ikkas oshu degan mana shu yoshlar ko'p biladiushu basketbol mayri maykl jordan maykl jordaнnin yaqinda ishlagan bir bir filmi bor buni mundaq bir gap bor

мен мәғлуп болдым мәғлуп болдым мәғлуп болдым қайты қайты мәғлуп болдым шын муаффақиет қазандым дейді демек майкл джорданның бұл бізге немін деп барып демек майкл жорданның бұл бізге немен деп барып десе оның гарға атқан топ санының ә, түсінген қиттым санының көпіктіп тіпелі trivetken meydan sahnının köpük tipeli o ondan onda gəlb qələbə qala aldı şuna mən nurgun yaşlarının nimig dəvət qılmansa məğlub bulaşqa jıqılıp qışqı dəvət qılama biznin yaşlarımıznın köpəncəsi jıqıl paqmaqallıq üçün məğlub poqmaqallıq üçün ulanın nəzərdə jıqılış və məğlubuluş intan qorxunuşu göründü adam bu qıl nəsini oylığan sır qorxaydı otkəndə nimig yərir qaldımmı <coughs>

sekraymi sekirmaymi dedim tuyuqsizli oqimdi ha ishlaydigan e, bir xizmatchi ishib etdi istib etandsh ush tushivoaman men endi bir hayotimda chuqin mushmia eng oxirgi kunim deb o'ylayman ammo e, tani tushdi meni yana qayta tortib chiqdi ondin buni unchaloq qo'rqinchli emasligini bildim ondin ikkinchi jiqatim o'zam e, sekrab boqdim uchinchi jiqatim huzrlandim to'rtinchi jiqatim tushgucha butun

amerikada bir qaytan bir bina o't ketdi o't ketgandan keyin bir ayol o'tning ichida qoldi o't o'chirish xodimlari bu ayolni qutuldirib chiqarmoqchi bo'ldi ammo bu ayol o't hamma yoq o't bo'lganligi uchun ay ziyodi qoqob ketdi va midirilmay turib oldi chunki odam b keganda friz ya'ni jim turib olish inkos bo'ldi

oqab turib davomlashtirish shu sahnalar chiqqanda nurg'un odamna ol so'zlaganda yoki yuztan intomida jiddiylashib ketgan bo'lsanglar ansiramanglar jiddiylashib turib davomlashtirish haqiqiy botirni ish jiddiy davomlashtirish jarayonida nurg'un narsalar o'znikidan tulangp shu haddan ziyoda bu xil ansizlik odamni nima aetga boshlaydi turg'un holatga boshlaydi hech qilmaydigan holat boshboldi bu xil holat bizning yoshlarimiz intniq

Сені біз ә, тәрбиелеш үшін саған мощ сабақны үгітіш үшін біздің шіркітіміз 1 миллион зиян татты мен 1 миллион мәбләғ селіп саңа мощ мәғлубиетіне мощ хаталықны садыр қиғызған тұлсам мен сені немдеп қоғылыпты екенмін сен давамлық ішлейсің дейді бұныңдың интайн тәсініп кеткен томас ватсон давамлық ішлейді ғой қараған томас ә, томас ақыры IBM'nin e, CEO'su aylandı. CEO u. Hem de ben e, yaşlarını küstü baktım. He. Yaşlarını küstü içeriye yandı. Nimini baykıdım diye baktım. Bula... E, meyli da olsun. Meyli muhabbet da olsun. He. Yakımız bilim meyli işte olsun. Hattın ziyade başkalarını red kılıp içinden sıraydık. Yani ulan, red kılıp itip kası kandaklamen dedik. Yani. Red kılıp itip bunu kütüremeydik. Yani.

rad qilinishga o'zamni ko'ndiraoyatman degan demak boshqalarni rad qilinishiga o'zimizni qancha ko'ndirsak boshqalarni bizga yoq deyishi boshqalarnin bizni rad qilishi boshqalarning bizga qo'shilmasligi odatga bir uyanoa ketadi keyin bularni ichida nurg'ullarnin mingning ichida birisi yoki yuzning ichida birasi balkim bizni qabul qilish mumkin deymiz agar siz tunh qati rad qilinishdan ziasia

5000 qətn məğlup oldu. 5000 qətn xata qılını tapdı. Əng axırı bunun ziyarət qığıcı məxbar İnsanpa ndə siz 5000 qətn məğlup q옵süz. 5000 qətn. Əmdə bolduq qıysınız bulam kəsə insan qılıb gedib məğlup q옵süz. Əmlət mə 5000 qətn gəlbi qıldı. Çünki mən 5000 xata qılını tep çıxdım dedi. Mən 5000 xata qılını tep çıxdım demək mən doğru qaraq gedib baraməndə aytdıngan. Şua bizning kunlik turmushimizda mag'lubiyatning o'zi bir nima esa g'albi hisoblanadi. mag'lubiyatdan ma'lum bir saboqqa erishaig odam, jiqilishdan malum bir hikmat odam, jiqilishdan ma'lum bir olan odam hech jiqilgandan keyin bir бо'lмағандa жыылғандан кейі бір xiл жықылыштан bir б muаt deb o'ylayman. меn yaqinda bu тo'лық бір kitob Yani kishlanі үмітбарлық yееен shu кітаbnың бір паhа мақаласына аl'аш келдім мен yаsh балlар о'қiп берей иә yiqilish mag'lubiyat emas жiqilis дегеніміз orzusi vaqtli yetolmaslik mag'lubiyat orzu qilishga jurat qil olmaslik yiqilish o'rnindan turishqa boshlanғаn aman oxii mag'lubiyat yat

батырларының тінігі берілген медал қалас. Сенің екілішлерің аман бір күні пәқірлік қалда әйтіп бердіған екі ай қайлынды. Мәндәл екі бар, мәз мұны бар, кішілеріні яқшы көрмен. Әмі синің ваз кәшкендің кейінке вайсашларың баны аларыңыны аңлашқа сияндал құртымы вақыт ажыратмайды. Сен сені жықытқан тақ чуқсы қарап, «Эй, hey, тақ, бұл қеттім мені жықталыған білән мән яны келемен сақлап тұр дейшіні үген сөйгінің сенің таққа ямашмаған пакіз алытың әмәз әр қеттім тағдың жықылған дейін кейінке жүл жүл алытың не әр қеттім жықылған дейін кейінке тағ ата қылған үзіріңдікі тартықларыңы сөйді құтты достыр бізге әйтқандай ұт бұлып янмаған мәңгі құрқырап ұшқыды Балысыны құчығыдың мәңгі үтшірмейдіған ана, яқшы ана О, ақылысынан анысы әмәз. Балыс үшін асты ярлыған дада, мәғлу дада. Мән өз көші білән балысыны бақыдыған пиликан құшығы әмәз, томышқы білән балыларының тіпті аладын іштіребетедіған бүркіт аныларыны яқшы көрімен. Чүнкі олар бұның балыларыға қанат іштетішіне үйтедіған бірдің бір ұсыл ішкелілікіні білідің. yiqilish qo'rqinischli emas yiqilishdan qo'rqish haqiqiy qo'rqinishli qaytalash numus emas qaytilolmaslik numis faqat yetib olgan odamdila jiqilish bo'lmaydi hayotning huzri yetib olishda emas balki жiqilib qupishda yiqilishni o'rgan ugn shunga gn barliq yoshlara yana bir qatm takrorlab qo'ydug'nim yana bir qatim takidlab qo'ydug'nim jiqilishni ugun iqilishdinugn